מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף צדיק א' עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן געלערנט ביז אהער, א מענטש וואס איז א זב, א פרוי וואס איז א זבה, מעג זי גיין זאגן פאר יענעם גיי מיך מאכן א קרבן פסח, הגם אין מיין מצב יעצט קען איך נישט אליינס ברענגען דעם קרבן פסח, אבער היות היינט איז מיין זיבעטע טאג, היות היינט איז די טאג וואס איך קען ברענגען קרבנות, קומט דאך אויס היינט נאכט וועל איך קענען עסן קרבן פסח, איז בעט איך דיר גיי מאך פאר מיר א קרבן פסח. אויף דעם האבן געזאגט, דאס קען מען טון, היות דו ווייסט קלאר היינט נאכט וועסט קענען עסן קרבן פסח, אויב אזוי קענסטו שוין בעטן א צווייטן גיי מאך מיר א קרבן פסח. און די משנה דא גייט ארומרעדן יעצט א ענליכע פאל. זאגט די הייליגע משנה, האונן, איינער וואס איז א אונן, האט געהאט איינער וואס איז אים היינט געשטארבן איינער פון די ז' קרובים, איז די הלכה, אויפן טאג וואס יענער איז געשטארבן, מדאורייתא ביסטו א אונן, דו קענסט נישט מאכן קיין מצוות, קענסט נישט ברענגען קיין קרבן פסח, קענסט גארנישט טון. נאר היינט נאכט עסטו קענען עסן, ווייל מדאורייתא איז עס נאר דעם טאג וואס יענער איז געשטארבן. הגם רבנן האבן צוגעלייגט אז די נאכט אויכעט, אבער דאס איז נאר דרבנן, אבער במקום וואס איך האנדל דא מיט א כרת, אז איך גיי נישט מאכן קרבן פסח, איז דא א כרת, אויף דעם האבן רבנן נישט געמאכט קיין גזירה. אדער נאך א פאל, והמפקח, א מענטש וואס ער איז געגאנגען זוכן איינעם, לאמיר זאגן א הויז איז צוזאמגעפאלן, און ער זוכט דא דעם מענטש, ער וויל אים ראטעווען. די שאלה איז נאר, קומט יענער מענטש אויס לעבעדיג פון דארטן, אדער וועט ער זיין טויט? למאי נפקא מינה צו ער וועט זיין טמא צו נישט? איז זאגט ער פאר זיין חבר, קוק הער, דאס איז מיין ארבעט, דא מיט דעם בין איך עוסק יעצט, איך האף כ'וועל יענעם טרעפן לעבעדיגערהייט, איז דערווייל גיי מיך מאכן א קרבן פסח. קען מען דאס טון? נאך א פאל, וכן מי שהבטיחו להוציאו מבית האסורים, מען האט איינעם צוגעזאגט אז היינט נאכט גייט מען דיך ארויסנעמען פון תפיסה, בזמן עס וועט אנקומען קרבן פסח, עסט שוין זיין אינדערהיים, עסט קענען עסן קרבן פסח. איז קען ער זאגן פאר זיין חבר, גיי מיך מאכן א קרבן פסח, מען האט מיך צוגעזאגט, היינט נאכט וועל איך זיין אינדערהיים, אויב אזוי גיי מאך פאר מיר א קרבן פסח, כדי ווען איך קום אהיים זאל איך קענען עסן קרבן פסח. אדער נאך א פאל, והחולה והזקן שאין יכולים לאכול כזית, א חולה אדער א זקן, וואס זיי די מינוט קענען זיי עסן קרבן פסח, זיי קענען עסן א כזית, נאר וואס כ'האב א שאלה, כ'ווייס נישט, אפשר די מצב ווערן ערגער ביז היינט נאכט, מ'עט שוין מער נישט קענען עסן קרבן פסח. קענען זיי זאגן פאר א חבר, גיי מיך מאכן א קרבן פסח? לכאורה, דערווייל זעט אויס כ'זאל קענען עסן, וואס עט זיין היינט נאכט, לעטס האופ פאר די בעסט. אויף דעם זאגט די משנה, שוחטין עליהן, פאר די אלע מענטשן, זיי קענען זיך מחבר זיין צו א צווייטע חבורה וואס זיי מאכן קרבן פסח, הגם זיי זענען נישט הונדערט פראצענט זיכער אז זיי וועלן קענען עסן, דער וואס איז אונן קען זיין ער עט זיין טמא, דער מענטש וואס איז געגאנגען אויסגראבן איינעם דא, ער קען זיין ער עט זיין טמא, ס'וועט זיין ווייטער די אנדערע אינדערויסן אראפקומען פון די תפיסה, קען זיין ער וועט נישט אנקומען דארטן, חולה, זקן, אפשר וועלן זיי נישט קענען עסן א כזית, נאך אלץ זאג איך דיר זאלסטו וויסן, א חלק פון א חבורה דאס קענען זיי ווערן. אבער זאגט די משנה על כולם אין שוחטין עליהן בפני עצמן, די אלע פינף פעלער גייען מאכן בפני עצמן, דאס קען איך נישט. מאכן א קרבן פסח נאר פאר א מענטש וואס איז א אונן, מאכן א קרבן פסח נאר פאר איינעם וואס גראבט איינעם אויס אונטער א גל, א חולה, א זקן, איינער פון תפיסה, נאר פאר זיי מאכן א קרבן פסח דאס קען איך נישט טון. פארוואס? שמא יביאו את הפסח לידי פסול, קען זיין זיי וועלן צוברענגען דעם קרבן פסח צו א פסול. ווי רש"י לערנט אז יעדע קרבן פסח, די מינימום איך זאל מוזן עסן פון א קרבן פסח איז איין כזית. איך קען נישט גיין שעכטן א קרבן פסח טאמער ווייס איך קלאר אז ס'נישט דא איינער וואס קען כאטשיג עסן א כזית פון דעם קרבן פסח. איז דא האב איך מענטשן וואס איך בין נישט גערענטירט זיי זאלן אנקומען צו די סדר נאכט. קען זיין ער וועט זיין טמא, קען זיין ער וועט נישט ארויסקומען פון תפיסה, קען זיין אז ער וועט נישט קענען עסן היינט נאכט. קומט אויס אז טאמער איך מאך א קרבן פסח נאר פאר זיי, האב איך געמאכט די קרבן פסח לפסול. פאר דעם זאגט די משנה, א חלק פון א חבורה, דאס קענען זיי ווערן, אבער מאכן קרבן פסח נאר פאר זיי דאס קען איך נישט טון. לפיכך אם אירע בהן פסול, אויב ס'איז געשען צו זיי א פסול, פטורים מלעשות פסח שני, אויב למעשה האט מען גע'שחט'ן פאר זיי, זענען געווארן א חלק פון א חבורה, און די מציאות איז זיי האבן נישט געקענט גיין היינט נאכט עסן, מען האט אים נישט ארויסגעלאזט פון תפיסה, ער איז געווארן טמא, די חולה מיט די זקן זיי האבן נישט געקענט עסן. און די שאלה איז יעצט מוזן זיי גיין מאכן פסח שני, ווייל די מינוט האבן זיי דאך נישט געגעסן קרבן פסח, אויב אזוי וואלט געווען א צד צו זאגן, גיי מאך יעצט אין א חודש קום צוריק און מאך קרבן פסח. אויף דעם זאגט די משנה ניין, פטורים מלעשות פסח שני, חוץ מן המפקח בגל שהוא טמא מתחילתו, חוץ די ערשטע פאל וואס דארטן איז אביסל אנדערשט, דער אונן ער האט א שאלה, על איך ווערן טמא צו מיין מת צו נישט? דאס הייסט, ער ווייסט נישט די מינוט, על איך צוקומען היינט נאכט ביים קרבן ביי קרבן פסח על איך קענען עסן צו נישט, אבער איך ווייס די מינוט וואס איך האב געגעבן די אינסטראקשענס צו גיין מאכן א קרבן פסח, ווייס ער אז ער קען עסן פון קרבן פסח, ווייל די מינוט בין איך נאכנישט טמא. מה שאין כן דער מפקח בגל, ווען ער שלעפט יענעם ארויס און ער זעט יענער איז טויט, פון ווען איז ער געווארן טמא? קען ער דען זאגן איך בין טמא געווארן יעצט נאכן שחיטת קרבן פסח? אוודאי נישט, ער ווייסט דאך נישט ווען ס'איז געשען. קומט דאך אויס, די מינוט וואס ער איז אנגעקומען צום גל, איז ער געווארן טמא, ווייל למעשה שפעטער האט ער דאך געטראפן דעם מענטש זאל זיין א זאל זיין א טויטער מענטש. קומט דאך אויס די גאנצע אינסטראקשענס איז געווען בטומאה. אויף דעם זאגט די משנה, חוץ מן המפקח בגל, אים זאלסטו וויסן, אז דו שלעפסט אויס דיין מענטש און דו זעסט ער איז טויט, הייסט דאס אז דו ביסט לכתחילה שוין געווען טויט, און די שחיטה וואס מ'האט געמאכט פאר אים, די שחיטה וואס מ'האט געמאכט פאר דיר יעצט, איז געווען בשעת ווען דו ביסט געווען טמא. אז דו ביסט געווען טמא אויב אזוי האסטו קיינמאל נישט יוצא געווען אין שחיטת קרבן פסח, אויב אזוי קומסטו צוריק אין א חודש, עסטו גיין ברענגען פסח שני. אמר רבה, זאגט רבה בר רב הונא אמר רבי יוחנן, לא שנו אלא בבית האסורים דעכו"ם. ווען איז דאס געזאגט געווארן? דאס איז דווקא אז מען קען נישט, ווען זאג איך אז מען מעג נישט מאכן א קרבן פסח פאר א מענטש אליינס ווען דו קומסט ארויס פון תפיסה, דאס איז לא שנו אלא בבית האסורים דעכו"ם. א גוי'שע תפיסה, וואס דארטן, מען זאגט דיך דו קומסט ארויס, ווייסט נישט, מען וועט דיך יא ארויסלאזן, מען וועט דיך נישט ארויסלאזן, איז פאר דעם גיין מאכן פאר דיך אליינס א קרבן פסח, איז זייער ריסקי, ווייל שמא יבא לידי פסול, אפשר עסט די מענטש נישט קענען עסן איין כזית פון דעם קרבן פסח, קומט דאך אויס אז די גאנצע קרבן פסח איז געגאנגען לפסול, דאס קען איך נישט טון, פאר דעם זאגט די משנה, ער קען טאקע ווערן א חלק פון א חבורה, אבער מאכן א קרבן פסח פאר אים אליינס דאס קען איך נישט. אבל בית האסורים דישראל, אבער טאמער ס'איז א אידישע תפיסה, שוחטין בפני עצמו, קען מען יא מאכן א קרבן פסח פאר אים. וואס הייסט אידישע תפיסה? מן התורה איז נישטא אזא זאך מ'זאל איינעם איינשפארן און דאס זאל זיין זיין עונש. כאילו א תפיסה, אז מ'לאקט אים אין. דאס איז נישט דא מן התורה. נאר וואס, ווי זעה איך יא מן התורה איז דא, לאמיר זאגן דו מוזט צאלן פאר איינעם, אדער דו האסט חתונה געהאט מיט א פרוי וואס דו טארסט נישט, פאר דעם שפאר איך דיך איין, דאס זאל דיך צווינגען יענעם צו צאלן, אדער דאס זאל דיך צווינגען צו פטור ווערן פון דיין ווייב, אבער נישט אז די איינשפארן דאס אליינס איז די שטראף. איז אויף דעם זאגט די גמרא, אבער טאמער ס'איז בית האסורים דישראל, שוחטין בפני עצמו, קען מען אפילו מאכן א קרבן פסח נאר פאר דעם מענטש אליינס. פארוואס? ווייל כיוון דאבטחינהו וויבאלד מ'האט אים צוגעזאגט, מפיק ליה מ'עט אים זיכער ארויסלאזן דכתיב שארית ישראל לא יעשו עוולה ולא ידמו כזב. א איד זאגט נישט קיין ליגנטס. מ'האט דיך צוגעזאגט דו'סט זיין אינדרויסן היינט, הייסט עס טאקע דו'סט זיין אינדרויסן היינט, בית דין וועט דיך ארויסלאזן. אויב אזוי נישט נאר אז ער קען ווערן א חלק פון א חבורה ווייל היינט נאכט וועט ער קענען עסן קרבן פסח, נאר אפילו פאר אים אליינס קען איך גיין מאכן א קרבן פסח, מען קען שעכטן דעם קרבן נאר פאר אים, און מיט דעם וואס מען האט אים צוגעזאגט ער וועט זיין אינדרויסן, דאס איז אזוי ווי גאראנטי און איך האב נישט מורא אז שמא יבא לידי פסול. אמר רב חסדא, זאגט רב חסדא, הא דאמרת בבית האסורים דעכו"ם, לא אמרן אלא חוץ לחומת בית פגי. ווען זאגסטו מיר אז ביי בית האסורים דעכו"ם איז אנדערשט, דאס איז דווקא לא אמרן אלא חוץ לחומת בית פגי. אבל לפנים מחומת בית פגי, אבער אויב ס'איז נאך אינעווייניג, דאס הייסט ס'איז ממש געווען ביי די אוטסקערטס, אבער ס'איז נאך געווען אין ירושלים, ממש ביי די חומה, אויב די תפיסה איז דארטן, אפילו ס'איז א גוי'שע תפיסה, שוחטין עליו בפני עצמו קען מען מאכן דעם קרבן פסח נאר פאר אים. מאי טעמא, אפשר דאמטי ליה ואכיל ליה, ווייל איך קען עס ברענגען צו אים. נאכדעם וועט נישט זיין אינדרויסן, ער וועט עסן דעם קרבן פסח אינעם תפיסה אינעווייניג. אויב אזוי, אז איך קען צוקומען צו אים, איך קען אים געבן דעם קרבן פסח, און ער זיצט דאך אינעווייניג אין די חומה, קען איך נעמען א קרבן פסח, און איך קען עס שעכטן נאר פאר אים, ער וועט נישט זיין אינדרויסן, וועל איך עס אים ברענגען צום תפיסה און ער וועט עס דארטן עסן. איז געשטאנען די משנה, לפיכך, אם אירע בהם פסול, אויב ס'איז געשען צו זיי א פסול, פטורים מלעשות פסח שני, קענען זיי נישט מאכן קיין פסח שני ווייל זיי האבן שוין יוצא געווען די מצוה, נאר וואס, חוץ דעם מפקח בגל, ער דארף יא מאכן. אזוי האבן מיר שוין אויסגעשמועסט, ווייל בשעת שחיטה למפרע האט זיך אויסגעשטעלט ער איז שוין געווען א טמא'נער מענטש, האט ער קיינמאל נישט יוצא געווען די מצוה, האסט קיינמאל נישט יוצא געווען אויב אזוי דארפסטו גיין ברענגען פסח שני. די אנדערע, אפילו זיי האבן נישט געקענט עסן פונעם קרבן פסח, אבער יוצא געווען די מצוה האבן זיי. פארוואס ווייל א שחיטה איז שוין געווען פאר זיי, אז א שחיטה איז שוין געווען פאר דיך, אויב אזוי איז שוין יוצא געווען די מצוה, נאר וואס די שאלה איז, האסטו געגעסן? ניין, דאס האב איך נישט, אקעי, נישט געפערליך, אבער געמאכט די שחיטה פאר דיך דאס האסטו געמאכט. אז ס'איז געווען א שחיטה פאר דיך אויב אזוי קענסטו נישט צוריק קומען פסח שני. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, לא שנו אלא גל עגול, ווען זאג איך אז די מפקח את הגל, ער קען נישט צוריק קומען, ער קען נישט יוצא זיין יעצט און ער מוז צוריק קומען פסח שני, דאס איז דווקא לא שנו אלא גל עגול, א רונדיגע גל, קומט אויס אז ווען דו קומסט אן דארטן, די מינוט וואס דו בייגסט דיך איבער דארטן, ביסטו זיכער מעלה על המת, קומט אויס אז דו ביסט געווען טמא בשעת'ן שחיטה. אבל גל ארוך, אבער אויב ס'איז געווען א לענגליכע גל, וואס איך קען זאגן אפשר דו ביסט געשטאנען איין זייט, די מת איז געווען אויף א צווייטן זייט, אויב אזוי פטור מלעשות שני ביסטו פטור פון מאכן פסח שני. פארוואס? אימא טהור היה בשעת שחיטה, ווייל איך זאג, קען זיין אז דו ביסט געווען א טהור'דיגער מענטש בשעת שחיטה. אז איך בין זיכער ס'איז א קליינע גל ס'איז א רונדיגע זאך איך האב מיך איבערגעבויגן צו זוכן יענעם מענטש, שפעטער האב איך אים געטראפן טויט, קומט דאך אויס אוודאי בשעת מעשה ווען איך בין געווען דארטן, און איך האב געבעטן פארן חבר גיי מאכן א שחיטה פאר מיך, ביסטו זיכער שוין געווען טמא. אז דו ביסט זיכער געווען טמא קום צוריק פסח שני. אויב ס'איז געווען א לענגליכע, וואס קען זיין דו ביסט געשטאנען אויף איין זייט, די מת איז געווען אין די אנדערע זייט, קומט אויס בשעת שחיטה ביסטו אפשר געווען א טהור'דיגער מענטש, זאג איך דו האסט יוצא געווען און דו דארפסט נישט צוריק קומען פסח שני. זאגט די גמרא תניא נמי הכי אונז האבן טאקע געהאט א ברייתא וואס די ברייתא זאגט די זעלבע זאך, רבי שמעון בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אומר, מפקח בגל, איינער וואס ארבעט אויף א גל ארויסצונעמען א מענטש, עתים פטור, עתים חייב, אמאל וועט זיין פטור אמאל וועט זיין חייב. כיצד וויאזוי קען עס זיין? פשוט, גל עגול ונמצאת טומאה תחתיו חייב, אויב ס'איז גל עגול וואס ס'קומט אויס זיכער דו האסט דיך איבערגעבוקט אויף דעם טויטן מענטש אויב אזוי ביסטו חייב, גל ארוך, אויב ס'איז א לענגליכע ונמצאת טומאה תחתיו פטור, ביסטו פטור, פארוואס? ווייל אימא טהור היה בשעת שחיטה, ווייל איך זאג, לכאורה דו ביסט געווען טהור בשעת שחיטה, אויב אזוי קומט אויס אז שחיטה האסטו יא געהאט, אז די מינוט האסט געהאט שחיטה אויב אזוי האסטו יוצא געווען די מצוה. איי איך האב נישט געגעסן? תירוץ איז עסן נישט קיין מצוה, ס'איז נישט קיין זאך וואס איז, ס'מאכט נישט אז האסט יוצא געווען די מצוה. האסט אפשר נישט געגעסן, אבער יוצא געווען די מצוה האסטו אן עסן ווילאנג די שחיטה איז געווען א שחיטה וואס איז געווען פאר דיך און דו ביסט געווען טהור בשעת מעשה. זאגט די הייליגע משנה, אין שוחטין את הפסח על היחיד דברי רבי יהודה, אזוי האט מען שוין קורץ דערמאנט אין די פריערדיגע משנה, אבער יעצט גייט מען רעדן ווייטער, קען איך גיין מאכן א קרבן פסח פאר א מענטש א יחיד, איין מענטש, נאר פאר אים גיי איך מאכן א קרבן פסח? זאגט רבי יהודה ניין, אין שוחטין את הפסח על היחיד דברי רבי יהודה, דו קענסט נישט מאכן א קרבן פסח פאר א סינגל מענטש, דו מוזט מאכן זיכער דו מאכסט קרבן פסח האסט א חבורה צוזאמען, מען קומט זיך צוזאמען, אבער מאך פון נאר פאר איין מענטש דאס גייט נישט. רבי יוסי מתיר און רבי יוסי זאגט יא, נישט קיין שום פראבלעם, ווילאנג דו קענסט עסן א כזית, געזונטערהייט פאר דיך אליינס קען איך מאכן א קרבן פסח. און פירט רבי יוסי אויס, ואפילו חבורה של מאה של מאה, אפילו איך האב הונדרעט מענטשן, שאינם יכולין לאכול כזית, וואס איך האב נישט דארטן צווישן זיי איין מענטש וואס קען עסן א כזית, אין שוחטין עליהן, איך קען האבן הונדרעט מענטשן, איך מוז האבן איינער וואס עסט א כזית פונעם קרבן פסח, און אז איך האב נישט איינער וואס עסט א קרבן פסח, אפילו נאר איין כזית, אפילו האסט הונדרעט מענטשן, גייט מיר נישט אן. דאס הייסט רבי יוסי וויל ארויסברענגען זיין פוינט וואס ער זאגט, אז דו האסט איינער וואס קען עסן א כזית, געזונטערהייט מאך פאר אים א קרבן פסח. איי עס איז אן איבריג ב, כ'ווייס נישט, האסט יוצא געווען די מצוה, מיט דעם דאס אליינס איז מיר גענוג, קענסט עסן פון דעם קרבן פסח. אז ברענג הונדרעט מענטשן צוזאמען און עסן, אבער צווישן זיי קיינער נישטא וואס קען עסן א כזית, קיינער איז נישט עכטיג יוצא די מצוה, אויב אזוי קענסטו נישט גיין מאכן א קרבן פסח פאר זיי. נאך א דין זאגט די משנה, ואין עושין חבורת נשים ועבדים וקטנים, מען קען נישט מאכן א חבורה נאר פון נשים און עבדים און קטנים. זאגט די הייליגע גמרא, תנו רבנן, מנין שאין שוחטין את הפסח על יחיד, פון ווי ווייס איך דעם דין אז איך קען נישט גיין מאכן א קרבן פסח פאר יחיד, דאס איז שיטת רבי יהודה, פון ווי ווייסט רבי יהודה דאס? זאגט די גמרא תלמוד לומר לא תוכל לזבוח את הפסח באחד, דברי רבי יהודה, הגם ס'שטייט אין פסוק באחד שעריך, נעמט רבי יהודה און ער מאכט א קאמע דארטן, און ער זאגט לכאורה די ווארט שעריך פעלט נישט אויס, ווייל קען שטיין לא תוכל לזבוח את הפסח בשעריך, וואס מיינט באחד שעריך? טייטשט אזוי, לא תוכל לזבוח את הפסח, דו קענסט נישט מאכן קרבן פסח באחד, נאר פאר איינעם. דאס איז שיטת רבי יהודה, דאס הייסט פון דארטן לערנט ער ארויס אז איך קען נישט מאכן א קרבן פסח פאר א סינגל מענטש. רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט, יחיד ויכול לאכלו שוחטין עליו, אז דו האסט א סינגל מענטש, ער קען עסן א כזית, אויב אזוי געזונטהייט גיי מאך א קרבן פסח פאר אים. אבער עשרה, ואין יכולים לאכלו, דו האסט צען מענטשן און זיי קענען נישט, ס'איז נישט דא איינער וואס קען עסן דארטן א כזית, אין שוחטין עליהן קען מען נישט מאכן א קרבן פסח פאר זיי. פרעגט די גמרא ורבי יוסי האי באחד מאי עביד ליה? דאס הייסט, דו זעסט דאך לכאורה די אחד איז איבריג, און אזוי ווי רבי יהודה האט גע'דרש'נט אז באחד מיינט, גיי נישט מאכן א קרבן פסח פאר איינעם. אויב אזוי לכאורה וואס מאכט רבי יוסי מיט דעם? ענטפערט די גמרא, מיבעי ליה לכדרבי שמעון, ער דארף עס האבן פאר א דרשה אזוי ווי רבי שמעון האט געזאגט. דתניא רבי שמעון אומר, רבי שמעון האט געזאגט, מנין לזובח את פסחו בבמת יחיד בשעת איסור הבמות שהוא בלא תעשה. איז לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. אונז ווייסט מען ס'איז דא דיני במה. א במה מיינט אז מ'האט געהאט אזעלכע קליינע קליינע מזבח צו א שטיין, און ס'איז געווען צייטן וואס מ'האט געמעגט ברענגען אייגענע קרבנות אויף אזא סארט שטיין, אויף אזא סארט מזבח. איז דא האבן מיר א בילד פון די תקופת המשכן. סאו ס'איז געווען די הלכות פון במות איז געווען אזוי. בשעת ס'איז געווען א משכן, אבער נישט יעדע משכן, איז געווען דא א איסור צו גיין מאכן א במה. סאו ווען אידן האבן געהאט די משכן אין די מדבר, האבן זיי געדארפט ברענגען אלע קרבנות אין די משכן אין די מדבר. שפעטער מ'איז אריינגעקומען צו ארץ ישראל, איז געווען די משכן אין גלגל, איז בשעת די משכן איז געווען דארט אין גלגל, איז געווען דא א היתר במות, מ'האט געמעגט מאכן במות. שפעטער געווען די משכן אין שילה, שפעטער ווייטער געווארן א איסור מען טאר נישט מאכן קיין במות, שפעטער נאכדעם ס'איז קאלע געווארן נאך 369 יאר, האט מען געברענגט האט מען נאכאמאל אויפגעבויעט שפעטער די משכן אין נוב, שפעטער געווען אין גבעון, שפעטער האט מען אריינגעגאנגען צו האט מען שוין אנגעהויבן צו בויען די בית המקדש הראשון, איז די יענע תקופה איז ווייטער געווען א היתר צו יא גיין מאכן א במות, און די מינוט וואס מען האט אויפגעבויעט די בית ראשון, ס'איז געווען געבויט, דעמאלטס איז צוריק געווארן די איסור מען טאר נישט מאכן קיין במות. יעצט אין במות אליינס איז דא באמת צוויי פארשידענע במות, ס'איז דא במה קטנה און ס'איז דא במה גדולה. די חילוק איז אזוי, א במה קטנה איז א פריוואטע זאך וואס איך מאך ביי מיר אין גארטן, וועלכע קרבנות קען איך ברענגען דארטן, איז נישט יעדע קרבן, איך קען נאר ברענגען נדרים ונדבות, דו האסט א פריוואטע זאך וואס דו ווילסט ברענגען, האסט געמאכט א נדר, ווילסט מאכן א נדבה, דאס קענסטו ברענגען אויף דיין אייגענע מזבח ביי דיך אינדערהיים בשעת היתר אין די צייטן וואס מען האט געמעגט טון. שפעטער האסטו א במה גדולה, וואס דאס איז געווען כאילו דארט האט מען געברענגט אלע קרבנות, וואס איז געווען די ציבור'דיגע קרבנות, אדער צו קרבנות חובה, א זאך וואס מען מוז ברענגען, ווי למשל קרבן פסח, דאס האב איך נאר געקענט ברענגען על במה גדולה. איז די שאלה איז יעצט אזוי, אונז האבן דא א ווארט די פסוק וואס איך ווייס נישט וואס איך טוה מיט דעם פסוק לפי ר' שמעון, זאגט ער לפי רבי יוסי, זאגט ער אזוי, מיבעי ליה לכדרבי שמעון, ער דארף האבן דעם פסוק אזוי ווי רבי שמעון, דתניא אזוי ווי אונז האבן געלערנט, רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט אזוי, מנין לזובח את פסחו בבמת יחיד, ווי ווייס איך, א מענטש האט געמאכט א אייגענע במה ביי זיך אין גארטן, אבער בשעת איסור הבמות, לאמיר זאגן בשעת שילה איז געשטאנען, ס'איז נישט דא א איסור, מ'טאר בכלל נישט טון אזא זאך. איז פון ווי ווייס איך אז דער מענטש שהוא בלא תעשה אז ער איז עובר אויף א לא תעשה? און רש"י ברענגט שוין ארויס אזוי. באמת איז דא פארשידענע צייטן דא. לאמיר זיך קאנצענטרירן דא אויפן חלק פון שעת איסור במות. אויב קום איך מיט מיין אייגענע קרבן, איך האב א קרבן פסח, בשעת איסור במות גיי איך מאכן ביי מיר אינדערהיים א קרבן פסח, אויף דעם איז פשוט אז ס'איז אסור. ס'איז א פסוק, ס'איז א פראבלעם פון שחוטי חוץ, אז דו גייסט טון אזא זאך, דו ברענגסט א קרבן פסח, בשעת וואס יעדער איינער גייט אויפן אויפן בית המקדש ברענגען א קרבן פסח, גייסטו ביי דיך אינדערהיים אויף דיין אייגענע במה און גייסטו מאכן א קרבן פסח דארטן, באקומסטו אויף דעם כרת. פארוואס? ווייל ס'איז שחוטי חוץ. דאס איז פשוט, אויף דעם בכלל נישט דא קיין שאלה נישט. די שאלה איז נאר, ווען איך קום יעצט קודם חצות, פאר די זמן וואס איך קען בכלל ברענגען קרבן פסח, ס'איז דא ווייטער א איסור, בעצם יעדער איינער גייט צום בית המקדש, דו האסט מחליט געווען, נע, וואס עפעס בית מקדש, איך העל עס מאכן ביי מיך אינדערהיים. אבער ווען מאכסטו עס? אויפן פאלשע צייט נאך אויכעט, דו מאכסט עס אינדערפרי, ערב פסח אינדערפרי. אויף דעם ווייס איך, פון ווי איז דא א איסור אויף דעם? וואס איז די ראיה אז ס'איז דא א איסור צו טון אזא זאך? אויף דעם זאגט דער תלמוד לומר לא תוכל לזבוח את הפסח באחד שעריך, אויף דעם קומט מיר דער פסוק זאגן זאלסטו וויסן, לא תוכל לזבוח את הפסח באחד שעריך, דו קענסט נישט גיין מאכן דעם קרבן פסח ביי דיך אינדערהיים ווען יעדער איינער גייט צום בית המקדש. און אויף דעם, דאס איז וואס ער לערנט פון יענעם פסוק, אז ס'איז א שפעציעלע איסור לא תעשה, אז דו קומסט ערב פסח אינדערפרי, דו מאכסט ביי דיך אינדערהיים א במה און דו גייסט ברענגען קרבן פסח בשעת איסור במות, זאלסטו וויסן, דיין קרבן איז א, ס'איז דו האסט עובר געווען אויף א איסור. אויב אזוי פרעגט די גמרא, איין מינוט, דו זאגסט מיר אלעס רעדט זיך יעצט בשעת איסור במות. יכול אף בשעת היתר במות כן, אפשר אויך בשעת היתר במות, אז איך קום, לאמיר זאגן ס'איז יא מותר מאכן במות, נאר איך קום און איך מאך ביי מיר אינדערהיים א במה, און איך מאך עס אינדערפרי, אפשר אויף דעם איז אויך געזאגט געווארן דעם פסוק לא תוכל לזבוח את הפסח באחד שעריך. ווער זאגט דיך ס'איז נאר בשעת איסור במות? קען זיין אפילו ס'איז דא א היתר במות, אבער דו מאכסט עס די פאלשע צייט, און דו מאכסט עס אויף א פריוואטע במה, וואס אזוי מ'האט פריער אויסגעשמועסט א קרבן פסח וואלט דאך געדארפט זיין אויפן במה גדולה, און דו מאכסט ביי דיך אינדערהיים, אויף דיין פריוואטע, און אויפן פאלשע צייט, אפשר אויף דעם איז דא א איסור לא תעשה? תלמוד לומר אויף דעם זאגט די פסוק ניין באחד שעריך, לא אמרו אלא בשעה שכל ישראל נכנסין בשער אחד, דאס איז דווקא ווען גאנץ כלל ישראל גייט בשער אחד, ווען גאנץ כלל ישראל גייט צו ארץ ישראל, דאס הייסט דאס איז דאך די פשט אז ס'איז דא א איסור, דו מעגסט נישט גיין מאכן א במה, און דו ביסט יא געגאנגען מאכן א במה, און דו האסט עס נאך געטון פארן זמן פון קרבן פסח, אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן ביסטו עובר אויף א לא תעשה, וועלכע לא תעשה? לא תוכל לזבוח, אזוי ווי מ'האט שוין פריער געזאגט, לא תוכל לזבוח את הפסח באחד שעריך. עס קומט אויס פון דעם אז זאגט רבי יוסי, דו האסט מיר געפרעגט וואס איך גיי טון מיט דעם פסוק, איך לערן נישט אזוי ווי רבי יהודה אז איינער נעמט א קרבן פסח איז עס אסור, איך קען נישט מאכן א קרבן פסח פאר נאר איין פריוואטע מענטש, ניין וואס עפעס? וואס קומט מיך אויסצולערנען איז אז איך מאך א קרבן פסח אויף א במה קטנה חוץ לזמן קרבן פסח, ווייל נאכדעם איז שוין דא כרת, נאר פאר די זמן קרבן פסח, בזמן איסור במות, זאלסטו וויסן ביסטו עובר אויף א לא תעשה. פרעגט די גמרא ורבי יהודה הי מנא ליה, ווי ווייסט רבי יהודה דאס? ווי ווייסט רבי יהודה דעם לא תעשה? זאגט ער תרתי שמעת מינה, איך קען לערנען צוויי זאכן פון דעם, ערשטנס באחד, אז וואס דו קענסט נאר מאכן באחד, און שפעטער באחד שעריך, דווקא ווען אלע גייען צו איין שער, אין אזא פאל איז דא א איסור אין די לא תעשה. לרבי יוסי ממאי דלא הכי קאמר רבי שמעון, ווי רבי יוסי, ווער זאגט דיך אז אזוי אז להאי ממאי דלא הכי קאמר רבי שמעון, דילמא כדקאמר רבי יהודה דאסור, אפשר דו רבי יוסי האסט א טשויס וואס גיין לערנען ווי רבי שמעון, האסט א טשויס וואס גיין לערנען ווי רבי יהודה, ווער זאגט דיך מ'דארף לערנען ווי רבי שמעון, גיי לערן ווי רבי יהודה, אז די גאנצע זאך איז נאר באחד שעריך, און דו קענסט נישט ברענגען נאר פאר איינעם קענסט נישט ברענגען א קרבן פסח. און ווי רש"י זאגט אז ס'נישט קיין אפפרעג וואס מ'וויל דא אפפרעגן רבי יוסי און זאגן עי פארוואס גייסטו אזוי ווי רבי שמעון גיי אזוי ווי רבי יהודה, נאר די גמרא וויל פארשטיין פארוואס ביסטו געגאנגען מיט דעם מהלך און האסט געזאגט נע וואס רבי יהודה לערנט אז מ'קען נאר נעמען איין מענטש פאר קרבן פסח דאס קען איך נישט טון, דאס האלט איך נישט, איך וויל ענדערש גיין מיט די לא תעשה וואס רבי שמעון האט געלערנט. פון ווי ווי האסטו מחליט געווען אז דו ווילסט יא גורס זיין רבי שמעון און נישט רבי יהודה? אמר לך, אויף דעם זאגט רבי יוסי לא סלקא דעתך, ס'פאסט נישט, ס'קלאפט נישט אינעם פסוק, פארוואס? דהא כתיב איש לפי אכלו, ווייל למעשה שטייט דאך שפעטער איש לפי אכלו, איז ווייטער לשון יחיד, כאילו איש יעדער איינער לפי וואס ער עסט, קומט דאך אויס אז די תורה זאגט מיר לכאורה אז איך קען יא מאכן פאר איינעם, איז פאר דעם דו האסט מיין שאלה, זאל איך לערנען ווי רבי יהודה, אדער זאל איך לערנען ווי רבי שמעון, ענדערש זאל איך גיין לערנען אזוי ווי רבי שמעון און נישט אזוי ווי רבי יהודה. זאגט די גמרא ווייטער, עס הייסט נישט נאר די לשון יחיד, ס'איז איש לפי אכלו תכוסו, און די לשון תכוסו מיינט שחיטה, איז זעה איך פון דא קלאר אז פאר איש, פאר איין מענטש, פאר אים קען איך גיין שעכטן א קרבן פסח. רמי ליה רמי ליה רב עוקבא בר חנינא מפרשינא לרבא. מי אמר רבי יהודה אין שוחטין את הפסח על יחיד? איז דאס טאקע אמת? אונז האבן פריער געהאט שיטת רבי יהודה, אז רבי יהודה זאגט, דו קענסט נישט נעמען א קרבן פסח און שעכטן נאר פאר איין מענטש, נאר פאר ראובן שעכטן א גאנצע קרבן פסח קען איך נישט טון. איז דאס אמת? ורמינהו איך וועל דיר פרעגן א קשיא. אונז האבן א ברייתא וואס די ברייתא זאגט אונז אשה בראשון שוחטין עליה בפני עצמה, אויפן ערשטן פסח, הייסט ניסן, קען איך מאכן א קרבן פסח נאר פאר א פרוי, אבער בשני, אויב ס'איז קומט פסח שני, עושין אותה טפלה לאחרים, דעמאלטס קען איך זי נאר מצרף זיין צו אנדערע מענטשן וואס זיי מוזן אויך ברענגען קרבן פסח, קען איך נעמען די פרוי און זי צולייגן צו יענעם קרבן פסח. זע איך דאך דא אז אין ניסן קען איך מאכן א אייגענע קרבן פסח נאר פאר א פרוי אליינס. יעצט ווער זאגט עס? וואס איז די פראבלעם? דברי רבי יהודה, אזוי זאגט רבי יהודה אליינס. זעסט דאך פון דא קלאר אז רבי יהודה האט געהאלטן, כ'קען מאכן א קרבן פסח נאר פאר א פרוי אליינס. און וואס זאגסטו מיר יעצט אז וואס? אז כ'קען נישט גיין ברענגען א קרבן פסח פאר איין מענטש, ווען רבי יהודה אליינס האט געזאגט אז איך קען מאכן א קרבן פסח אשה בראשון שוחטין עליה בפני עצמה, זע איך דאך אז וואס פאר זי אליינס קען איך מאכן א קרבן פסח. אמר ליה האט אים געזאגט לא תימא בפני עצמה אלא אימא בפני עצמן, נישט פאר זי אליינס, נאר פאר זיי אליינס, אז דו האסט נאר פרויען און זיי ווילן ברענגען א קרבן פסח, אויף דעם זאגט רבי יהודה, יא נישט קיין שום פראבלעם, אין ניסן, פאר נאר פאר פרויען א גאנצע חבורה אליינס קענסטו מאכן נישט קיין שום פראבלעם, אבער פאר איין פרוי אליינס, נאר פאר זי מאכן א קרבן פסח, ניין דאס אוודאי נישט, ווייל אזוי ווי די תורה זאגט מיר באחד, פאר איין מענטש אליינס קען איך נישט מאכן קיין קרבן פסח. אמר ליה פרעגט ער פרעגט אים אזוי, מי עבדינן חבורה שכולה נשים? איז דאס טאקע געהערט געווארן? קען איך טאקע מאכן א חבורה פון נאר פון פרויען, כ'האב מיך צען פרויען קומען זיך צוזאמען, און נאר פרויען זיי אליין זאלן ברענגען א קרבן פסח? והתנן אונז האבן דאך געלערנט אין עושין חבורת נשים ועבדים וקטנים. מאי לאו, נשים לחודייהו, ועבדים לחודייהו, וקטנים לחודייהו. לכאורה זאגט מיר דאך די ברייתא, איך קען נישט מאכן קיין קרבן פסח, נישט פאר נשים, נישט פאר קטנים, און נישט פאר עבדים. און יעדער פאר זיך אליינס לכאורה אזוי פארשטיי איך. אז איך קען נישט מאכן נישט א חבורה א גאנצע חבורה נאר פרויען, נישט א גאנצע חבורה נאר קטנים, נישט א גאנצע חבורה נאר עבדים. זעהסטו דאך פון דא קלאר אז ס'נישטא אזא מושג צו האבן א גאנצע חבורה נאר פון פרויען. זאגט די גמרא לא, נשים ועבדים וקטנים, איך מיין צו זאגן א גאנצע גרופ נאר פון נשים עבדים קטנים אויסגעמישט, און איך וועל דיר מסביר זיין פארוואס. נשים ועבדים משום תיפלות, עס לייגן די נשים מיט די עבדים צוזאמען האב איך מורא מ'וועט צוקומען צו דבר עבירה, קטנים ועבדים משום פריצותא, ווייל איך האב מורא עס צו צוקומען צו משכב זכר, אבער לייגן נאר פרויען, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. איז ווייטער זאגט רבי יהודה, אין ניסן קענסטו מאכן א גאנצע חבורה נאר פון פרויען, איין מענטש אליינס, דאס האלט רבי יהודה דאס מעגסטו טאקע נישט טון. מה שאין כן אזוי ווי שוין פריער דערמאנט רבי יוסי איז זיך חולק, יענער זאגט ניין, ווילסט האבן איין מענטש, געזונטהייט דאס קענסטו אויך מאכן, ווילאנג יענער קען עסן איין כזית, דאס גייט מיר נישט אן. און פארקערט, אז דו האסט הונדערט מענטשן וואס איך האב נישט צווישן זיי איינער וואס קען עסן א כזית, אפילו עס זענען הונדערט מענטשן, אבער גיין מאכן א קרבן פסח פאר זיי, דאס קען איך נישט טון.